Ой, зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Инвесторты ӕргом республикӕмӕ раздахын, экономикӕйы къабӕзты ахсджиаг проекттӕ парахат кӕнын. Санкт-Петербурджы райдыдта дыууын ӕвдӕм ӕппӕтадӕмон экономикон форум. Цӕгат Ирыстоны делегацийӕн разамынд дӕтты Сергей Меняйло. Къухты хъармимӕ бархионтӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн, цӕттӕ сын кӕнынц уӕлӕдарӕс ӕмӕ хъӕугӕ дзауматӕ. Хӕрзгӕнджыты куысты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Сывӕллӕттӕ тынг бирӕ уарзынц ацы предмет. Ӕнӕхъӕн къуыри ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, кӕд сӕм ӕрбацӕудзӕн, кӕд сын бацамондзӕн. Ӕрдзыл узӕлын ӕмӕ йӕ уарзын сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц экологтӕ. Йӕ дӕсныйадӕн 15 азы радта Габысаты Иринӕ. Йӕ куысты сусӕгдзинӕдты тыххӕй радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстон делегацийы сӕргъы Сергей Меняйло афтӕмӕй архайдзӕн дунейы ахсджиагдӕр цаутӕй иуы. Санкт-Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы. Республикӕйы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы егъау куыст. Фыст ӕрцӕудзысты ӕмгуыстады бадзырдтӕ ӕмӕ цӕудзӕн бӕстон ныхас. Сергей Меняйло архайдзӕн экспертон дискусситы, презентациты, пленарон ӕмбырды. Йӕ сӕйраг спикер куыд раздӕр, афтӕ ацы хатт дӕр уыдзӕн президент Владимир Путин. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтадӕмон экономикон форумы равӕрдта йӕхи стенд. Ацы фӕзы равдисдзысты 39 инвестицион проекты, сӕ иумӕйаг аргъ 97 миллиард сомы. Сӕ райрӕзты фӕрцы фӕзындзӕн 8000 ног куысты бынаты. Форум бабӕрӕг кӕндзысты сӕдӕгай адӕм ӕгас дунейӕ. Республикӕйӕн ацы мадзал у хорз фадат ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзадыл йӕ гӕнӕнтӕ равдисынӕн, куыстадон ахастдзинӕдтӕ бизнесы, политикӕ, культурӕ ӕмӕ спорты архайджытимӕ снысан кӕнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы байгом боныгон уӕвыны инклюзивон лагерь. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй алы сывӕллонӕн дӕр арӕзт ӕрцӕуа цымыдисаг, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ ӕдас фӕлладуадзӕн рӕстӕг. Фӕлтӕры байгом дыууӕ фӕзыл, хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы ӕмӕ цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны, уыцы сывӕллӕттӕн центры. Уыимӕ реабилитаци ӕмӕ коррекцийы психологон-педагогон центры. Лагерь ӕрбангом кодта хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕтты. Педагогты цӕстдардимӕ кӕндзысты хъӕддыхдӕр, хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдис ӕрвитдзысты сӕ рӕстӕг. Бацӕттӕ сын кодтой хъӕздыг программӕ, экскурситӕ, балцытӕ, хъӕзтытӕ. Республикӕйы экономикӕйы къабазӕн IT-специалистты цӕттӕ кӕнын. Профессионалон цӕттӕдзинады центр ацыд цымыдисаг фембӕлд. Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз базонгӕ скъоладзаутӕ, стӕй астӕуккаг профессионалон ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты проекттимӕ. Бацӕттӕ сӕ кодтой информацион технологиты къабазы ӕнтыстдзинӕдты бындурыл ӕмӕ иртӕстытимӕ. Зӕгъӕм, промышленнон куыстуӕтты электрон тыхӕй пайда кӕныны фӕдыл ахуыртӕ кӕнӕ ӕнӕпилотон авиацион системӕты ногдзинӕдтӕ. Спикер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй абон ахуырад хъуамӕ хынца экономикӕ ӕмӕ социалон къабазы ивддзинӕдтӕм, цӕмӕй хъӕугӕ специалисттӕй цух ма ӕййафӕм. Очень приятно, что сегодня мы послушали доклады и руководителей органов исполнительной власти, мы послушали доклады руководителей образовательных учреждений. Много было задано вопросов, которые требуют еще своего решения. И по итогам сегодняшнего обсуждения мы пришли к выводу, что дадим рекомендации всем сторонам этого важного процесса и уже дальше выработаем механизмы эффективного взаимодействия и вернемся к обсуждению уже через полгода, через год. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг та у сӕ архайд ӕгӕрон пайда кӕмӕн хӕссы, уыдоныл. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ныр дыууӕ азы ӕххуыс кӕнынц ӕхсӕнад «Съем и вяжем для наших» бархионтӕ. Лӕппутӕн ӕрвитынц сӕхи къухтӕй конд хъӕугӕ дзаумӕттӕ, мыдадзын цырӕгътӕ ӕмӕ ма раст хусгонд хъӕрмхуыппытӕ дӕр. Алыхуызон адӕм ӕрбангом кодта иу ахсджиаг хӕс – не фсӕддонты мацы цух уадзын. Ацы чысыл дзӕкъулты ӕвӕрд ис цӕттӕ хъӕрмхуыпп, ӕрмӕст йӕ хъацӕнтӕ сты хусгонд. Уырыдзы, къабуска, цӕхӕра, хъӕдындз. Баст дзы нӕй, фӕлӕ уӕддӕр у хӕрзад ӕмӕ хӕрздӕф. Ӕнцон архайд у. Цыфӕнды зын уавӕрты дӕр дзы спайда кӕнӕн ис. Ӕрмӕстдӕр дзы хъӕуы фыцгӕ дон ӕркӕнын. Ахӕм хуызы ам цӕттӕ кӕнынц алыхуызон хъӕрмхуыппытӕ. Насӕй конд, карчы фыдимӕ, хохаг хъӕдуримӕ. Нӕ ӕфсӕддонтӕн тохы бынаты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ сты. Мы делаем зажарку, именно на зажарке. Халсартӕ сурвых кодтам, дыууӕ техникӕйы раивтам, ныр пайда кӕнӕм ӕртыккаг хуызӕй. Ӕппыныдзух нӕ райрӕзтыл кусӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ исты куы нӕ фӕцӕуы, уӕд ыл дарддӕр хъуыды кӕнын райдайӕм, цӕмӕй нӕ архайд хуыздӕр кӕна. Куыст иу минут дӕр нӕ лӕууы, сылгоймӕгтӕ акъоппыты пайда кӕнынмӕ цӕттӕ кӕнынц мыдадзын цырӕгътӕ. Уӕлдай технологитӕй пайда кӕныны руаджы авд сахатӕй къаддӕр нӕ судзынц. Дон рафыцын, хӕринаг ахъарм кӕнын, сойдзырӕгътӕ цы минут бахъӕудзысты, уый бӕрӕг нӕу. Цымыдисаг та ма уый у, ӕмӕ сӕ кондад рауайы ӕнӕ ӕвзарӕнтӕй. Фитили, которые у нас Мыдадзын цырӕгътӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ цы фителтӕй пайда кӕнӕм, уыдон нӕ дарддӕр дӕр бахъӕуынц, дзӕбӕх судзынц, уымӕ гӕсгӕ нӕ куысты уӕлдай ӕрмӕджытӕ нӕ баззайы. Сылгоймӕгтӕ ӕфсӕддонтӕн цӕттӕ кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ: лӕггуыфтӕ, рӕттӕ, уӕлӕдарӕс, мигӕнӕнтӕ, худтӕ, ӕрмкъухтӕ, цъындатӕ, сусӕггӕнӕг хуызтӕ, халаттӕ. Ӕмӕ ӕппӕт ацы дзаумӕттӕ кӕнынц чысыл къордӕй. Бирӕтӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты сты сӕхиуӕттӕ, уый тыххӕй сӕхиуыл ӕппындӕр нӕ ауӕрдынц. Сӕ архайдӕн ӕппӕты стырдӕр хӕрзиуӕг та вӕййы ӕфсӕддонтӕй бузныджы ныхӕстӕ фехъусын. Очередное голосовое от ребят с благодарностью. Благодаря вашим сеткам мы маскируем свои позиции и технику от беспилотников и камикадзе, дронов. Этим самым они спасают наши жизни. Так что, Вера, огромное вам спасибо. Шьем и вяжем для наших ӕхсӕнад ныридӕгӕн дыууӕ азы кусы. Хъармуладарӕс лӕппутӕн алчидӕр цӕттӕ кодта хицӕнӕй. Фӕстӕдӕр бархионтӕн радих кодтой сӕрмагонд бӕстыхай. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ сӕ къорды архайджыты нымӕц фылдӕр кодта. Уыдоны дӕр бафӕндыд нӕ ӕфсӕддонтӕн баххуыс кӕнын. Люди начали присоединяться, когда Адӕмӕй куы базыдтой, ӕххуыс кӕнӕм, уый, уӕд нӕ фарсмӕ балӕууыдысты. Сусӕггӕнӕн хызтӕ бийынмӕ нӕм фӕкӕсынц скъолайы кусджытӕ. Цӕрджытӕ-иу сӕ хӕдзары кӕртыты дӕр сӕмбырд сты, цӕмӕй махӕн баххуыс кӕной. Афтӕмӕй-иу ӕфсӕддонты курдиӕттӕ тагъддӕр сӕххӕст кодтам. Афтӕмӕй сылгоймӕгтӕ иумӕ ӕрӕмбырд вӕййынц алы бон дӕр, суанг ма фӕлладуадзӕн бонты дӕр. Ӕфсӕддонтӕй курдиӕттӕ райсынц ӕппыныдзух. Бархионтӕ архайынц сӕ ӕрвитинӕгтӕ бынатмӕ тагъддӕр фӕхӕццӕ кӕныныл. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Экологы дӕсныйады ахадындзинад егъау у. Уыдон сӕ архайдӕй ӕвдисынц ӕрдзыл аудын кӕй хъӕуы, уый. Ацы дӕсныйад йӕ царды ахсджиагдӕр кӕмӕн у, уыдонӕй иу у Габысаты Иринӕ. Ӕрмӕджы хъайтар экологӕй кусы Беслӕны фӕндзӕм рӕвдауӕндоны. Кӕстӕртӕн сабибонтӕй уарзын кӕны ӕрдз, ӕппӕт цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ. Амоны сын, куыд сӕ хъахъхъӕнын хъӕуы, уый. Сабитӕн хъазты хуызы амоны ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ. Гукаты Иринӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Здесь вот зона Африки. Ну, здесь у меня самое любимое мое животное. Я всегда начинаю с, со льва. А, об этом животном я могу рассказывать очень долго. Ну вот прививать любовь к животному миру, к растительному, вообще к природе. Афтӕмӕй хъӕуы сывӕллӕтты ӕрдзуарзын сахуыр кӕнын, зӕгъы Габысаты Иринӕ. Эколог-хъомылгӕнӕг ныр 16 азы сабитимӕ абалц кӕны цымыдисаг ӕмӕ стыр алфамблай дунемӕ. Зонгӕ сӕ кӕны нӕ ӕрдзы зайӕгойтӕ ӕмӕ сырдтимӕ. Гӕлӕбутӕ ӕхсӕн кӕй нӕй, дидинджытӕ тонын кӕй нӕ хъӕуы, иу ныхасӕй ӕрдз хъахъхъӕнын. Афтӕмӕй сын бауарзын кӕны экологи. Ирина Зелимхановна махӕн нӕ рӕвдауӕндоны дӕтты экологи. Сывӕллӕттӕ тынг бирӕ уарзынц ацы предмет. Ӕнӕхъӕн къуыри ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, кӕд сӕм ӕрбацӕудзӕн, кӕд сын бацамондзӕн нӕ алфӕмблай дунейы хабӕрттӕ. Тынг бирӕ уарзынц Ирина Зелимхановнайы фӕрцы ӕрдз. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг дӕр хатын, мӕ сывӕллӕттимӕ ӕртыккаг аз Ирина Зелимхановна архайы, ӕмӕ нӕ группӕйы бындз куы фӕцӕйтӕхы, уӕддӕр уыцы бындзыл дӕр цин бакӕнынц. Афтӕ дӕр иу дӕр афтӕ нӕ фӕзӕгъы, мӕнӕй амарын хъӕуы, мӕнӕй ратӕрын хъӕуы, фӕлӕ ма ууыл дӕр бацин кӕнынц. Уӕдӕ куы ацӕуӕм тезгъо кӕнынмӕ ӕддӕмӕ, уӕд уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыйтӕ заборы фӕстӕ вӕййынц. Гӕдытӕ нӕм ӕрбацӕуынц, мӕ ма уыдонӕн дӕр хӕринӕгтӕ сӕ хӕдзарӕй дӕр ӕрбахӕссынц, мӕ ма уыдонӕн дӕр бахӕрын кӕнынц. Габысаты Иринӕ кусы Беслӕны фӕндзӕм рӕвдауӕндоны экологи дзы ахуыр кӕнынц ӕппӕт къордты сабитӕ дӕр. Педагог ӕнцонӕй сцымыдис кӕны сывӕллӕтты, радзуры сын, зӕгъӕм, цӕуыннӕ ис хъӕды цъиуты ахстӕттӕм ӕвналӕн ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг хъӕугӕ информаци. Иу урок вӕййы фондз минуты, уымӕн ӕмӕ сабиты нӕй фӕллайын кӕнӕн. Фӕнды йӕ алывӕрсыг уроктӕ аразын. Йӕ уарзон проект та у Сырдмӕ фыстӕг, зӕгъгӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ иумӕ ныффыссынц фыстӕг сӕ уарзон цӕрӕгоймӕ. Конкурс аразынц рагӕй, бацархайынц дзы Рахизфарсы районы рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ. Здравствуй, дорогой жираф. Меня зовут Коков Хасан, мне 7 лет. Пишу тебе из Северной Осетии. Ты интересное и очень удивительное животное. Тебя нельзя сравнить ни с каким другим животным. У тебя очень длинная шея, тонкие ноги. У тебя очень красивый окрас, ты добрый, миролюбивый. Ну вот все такое. Я буду оберегать и заботиться о тебе, чтобы ты жил счастливо. До свидания, дорогой жираф, я буду тебе часто писать. Габысаты Иринӕ ахуыр кӕны сабиты хидӕнцӕгыл, куыд хъӕуы республикӕйӕн нӕ ӕрдзӕн ӕххуыс кӕнын. Кӕддӕр иунӕгӕй райдыдта, ныр ын ис ӕххуысгӕнджытӕ дӕр. Сты дыууын адӕймаджы бӕрц, иумӕ бафснайынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕзакъон бырондӕттӕ. Ӕппӕтӕй егъаудӕр акци сарӕзтой хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕнты цур. Мах уарзӕм ӕрдз, мӕ йӕ хъахъхъӕнӕм. Мӕ нӕ фӕнды иууылдӕр нӕ нӕ разы куыд ӕрбалӕууат, мӕ иумӕ куыд ацархайӕм ацы хабӕртты. Активистты къорд ӕмгуыст кӕны Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрадимӕ, дзуапдӕттӕг ведомствойӕ сын радтой кусӕнгӕрзтӕ, арӕх сӕм ӕххуысмӕ фӕсидынц бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Минэкологиимӕ тынг ӕнгом кусы Ирина Зелимхановна. Гъемӕ нын ӕрбарвитынц ахӕм ӕрынкъухтӕ, голджытӕ, сывӕллӕттӕн та ам ахӕм рӕсугъд кӕлмӕрзӕнтӕ ӕрбарвитынц, скӕнынц сӕ сӕртыл, кӕнӕ та сӕ сӕ хъуыртыл бакӕнынц ӕмӕ афтӕмӕй фӕкусынц не мхуызон. Ӕппындӕр ӕрмкъухтӕй дарддӕр ницӕмӕй фӕархайӕм, уымӕн ӕмӕ фӕцӕуӕм фистӕгӕй, кӕм доны былты, кӕм фӕндӕгтыл. Нӕ сывӕллӕттимӕ та фӕкусӕм нӕ рӕвдауӕндоны, ссыгъдӕг кӕнӕм, садзӕм бӕлӕстӕ, дидинджытӕ. Афтӕмӕй ӕнгом куыст кӕнӕм. Ирина Зелимхановна ахӕм стыр куыст кӕны, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ бауарзын кодта ӕрдз ӕмӕ цӕрӕгойты дӕр. Хӕрзӕрӕджы та Беслӕнӕй бархионтӕ цӕугӕдон Камбилеевкӕйы былгӕрӕттӕ ӕфснайгӕйӕ ссардтой дурын. Хъомылгӕнджытӕ артефакт радтой специалисттӕн. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ у нӕ рагзамантӕй. Ныртӕккӕ дурын ис рӕвдауӕндоны музейы. Уый сын у ӕрдзы лӕвар, сӕ бирӕ азты пайда фӕллойы тыххӕй фӕзӕгъынц мидбылхудгӕйӕ активисттӕ сӕхӕдӕг. Экологы бон та нымайынц сӕ бӕрӕгбоныл, уымӕн ӕмӕ сӕ хъаруйӕ стыр пайда хӕссынц ӕрдзӕн. Гукаты Ирина, Дана Малышева, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рисуют дети Осетии нывкӕнынады дыууынӕм конкурс Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Архайдтой дзы ӕппӕт районтӕй сывӕллӕттӕ. Уӕлахиздзаутӕ систы дыууын аст адӕймаджы. Хуыздӕр куыстытӕ равӕрдтой аивӕдты лицейы равдысты. Ӕдӕппӕтӕй 110 нывы. Се ппӕт дӕр баст сты юбилейон бонтимӕ. Цӕгат Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу, уыцы цауы 205 азимӕ, Цӕгат Ирыстоны автономи 100 азимӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы 240 азимӕ. Александр Пушкины 225 азы бонимӕ баст экспозици та баххӕст кодтой Санкт-Петербурджы нывкӕнынады училищейы студентты рауагъдонты куыстытӕй. Равдыст цӕудзӕн июны кӕронмӕ. Среди победителей есть представители разных школ, потому что номинации разные возрастные, там по живописи, графике, декоративно-прикладному искусству. Несколько и среди нашей школы есть, также есть среди их художественной школы, есть городской, есть Ардон и так далее, есть и Октябрьская. Ахӕмтӕ уыдысты нӕ хабӕрттӕ. Хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.